mandei lá no grupo, hein. Putz. Eu com essa mania de apertar pra baixo pra poder ver como é que tá a vida, eu gastei uma poção aqui agora. Man's clothes. Shredded, but no sign of blood. Who rips their own clothes off? É, Leaves them quero in the ver quanto woods. gold que eu tô. Aham. Looks like a hunter's quarters. É louco, tu vai examinar Blood's na just frente do barely urso, filho dried. da puta. He was dragged here. Wonder where from. Tô indo, aí. Que isso, filho da puta? Eu desviei, viado. What good, piece of milk. Ó, é mesmo, hein? Pera aí. Não foi tão mal assim não, hein? Que isso, hein? O negócio é lá pra baixo mesmo que eu já tô sacando, né? Mas tem alguma coisa aqui na casa? Aqui dentro? Da caverna. É porque eu já tô na casa. Já. A chave vai estar lá embaixo. É, pô, se inscreve aí no canal, pô. Tô só vendo aqui. Eu tô só vendo aqui, ó. Tem 3 assistindo, eu não sou um dos 3. Ah, o meu amigo lá, o Lagrota lá, falando que não precisa usar o Ward lá nas portas. Mas ué, é assim mesmo que funciona aí. Tenha pra usar. Notes. Wonder whose. É, eu já tô em outra história aqui já. Esse delayzinho que dá é foda. Tá. Acho que tá, né? Opa. Já vou mandar um pinzão aqui então. Caralho, doido. Cadê a porra do bicho aqui? Olha o caminho aqui. É aqui? Eita caralho. Peguei um jaquetão aqui, ó.
Nem eu tô vendo. Desce aí, doido. Tô só ouvindo barulho só, caralho. Como é que faz essa porra? Ah, tá. Espere anoitecer. Aqui já é anoitecer? Acho que não vai estar no anoitecer, não. Pode, velho. Ai, filha da puta! Ah, por que que vem lobo também, doido? Vai se fuder, velho. Come on, come closer. Não, come closer nada, Gerald. Você tá louco, meu irmão? Ah, vou morrer, não vai ter nem como, não. What? Lost your nerve? Olha essa porra desse lobisomem rilando pra caralho, velho. Caralho, doido. O lobisomem tá rilando pra porra, velho. Ah, por que que essa porra rilou tudo, velho? Já tava quase matando esse filho da puta, velho. E ainda erra os... Ô, caralho. Sword tudo. Que isso, velho? O cara agarra num pedaço de carne no chão, velho. Vai se fuder. Ah, filho da puta. Ah, pegou. Caralho, eu tava pegando carne pra caralho e já perdi tudo. Ué, agarrei aqui, ué. Não, eu vou morrer. Ah, mas ele pega só um pouquinho só lá. Olha lá, ele não fica com fogo toda hora lá. Olha, filho da puta. Eu pensei que ia desviar, velho. Solta os arcos atrasados.
É, não tem o coisa ainda não, Vitor. Vitor é o Lagrota, o Lagrota. Não tem óleo de lobisomem não. É, eu vou mandar só o Queenzinho então aqui. Então nós vai na fé aqui, meu irmão. Ele tá rilando pra caralho esse lobisomem, né? Vai tomar no cu. Não, ô Lagrota, tava falando que o Novelli tava falando que era mandar o Igni nele e tal, mas pô, não tá segurando esse Igni aqui não, velho. Que isso, velho? Eu tô soltando, dá tipo 2 de dano e já volta a rilar já. Não é 2. Que isso, meu filho, aqui, ó. Na fuça dele aqui, ó. Ele não tá pegando fogo não, mano. Tá ficando uma fagulha só. Tem na fuça dele aqui agora, ó. Não vai não. Aí. Olha lá, ó. O Lagrota mandou um, ó. Você não manja disso não. Ah, pode crer, deixa eu mandar um. Ah, mas aí no lobisomem, não é? Entra aí no círculo, vem cá, vem. Ah, desaceleração. O lobisomem, filho da puta, tu vai me deitar, é? Acho bom até se me deitar pra eu pegar meu safe antigo. Que eu não gasto tanta coisa. É, pois é, velho. Não é sério, mano. Depois, se quiser se estudar uma pesquisar, você vai ver. É fogo, não adianta. Porque ele vai começar a perder vida, né? Aí você vai combar com a espada, entendeu? Acho que já vai puxar da última meditação que eu fiz, quer ver? Pô, eu tava quase deitando ele, velho, quando os lobos tava aí, entendeu? Mas aí Não, ficar então, tentando é bater nele com o lobo que eu junto vai tô ser foda. os lobos, mano, também. Daí, tá triângulo, vai. Entrando aqui. Eu vou esperar o anoitecer lá fora. Não quero tomar esse susto de novo, não. Ô caralho, pera aí que eu tô... Não, é ali. Pode esperar anoitecer aqui fora que eu acho que o urso respawna. Não, então.
Deve ser porque ele não tem o áudio da party compartilhado. É, aqui é confidencial. Tinha umas lives que rolava, esse pessoal não tinha o áudio compartilhado. Aí eu perguntava tipo assim, ô maluco, aí você faz essa parada assim e tal? Aí tipo, mudo. Era com o Vidal lá, que jogava Apex com a gente. Ô louco, lobisomem. Vai vir? Você vai vir? Vem tranquilo, vem tranquilo. Já perdi meu yard já. Time to end this. Não, só um. Olha, agora o lobisomem não tá segurando não, ó. Vou deitar, vou deitar. Vai, filho da puta, velho. Olha lá, ele começou a rilar, velho. Vai, meu filho. Ah, agora foi, ó. Agora foi. Vamos pegar aqui, vamos. No! Stop! Don't harm him! Think we need to talk. It's Neelan! Porra, Nino, qual que é o Lycanthropy teu can problema? afflict anyone, but it is a curse, so sorry, but I have to. You don't understand! Matei. I love him! He Não, was mas assim, new né, to tá being deitado aqui no mine chão, till né? You came along! Go away! Leave us be! Ah, que eu escolho então, hein? Not till I find out what's going on here. I love him! Always have! Even after I'd learned his secret. You knew? Did you know I shut myself in here to wait out me change? I knew, and I didn't mind. But you chose Hannah. I wanted her to see you. I wanted her to fear you. She'd not have stayed. And we could be together. You brought her here. That night. 'Twas the reason I had the taste of blood in me mouth come morn. I did it for us. Porra, que mulher She vagabunda, was hein, to velho? Eu vou see matar essa me piranha. turn, not more. I didn't want her death. You've got to believe me. I don't. And I'll kill you willingly. First time for that, in fact. Vai, mano, pode matar, pode deixar. Ela merece mesmo, This is vai. between the two of you. I refuse nada to com isso, meddle, but cross my path again, and I will kill you. Vamos matar essa vagabunda. Filha da puta, mano. No! Mercy! You had no mercy for your sister. I'll have none for you. Te fuder. Aí, ó, novo inscrito, ó. Wagner Feliciano se Told you inscreveu I'd no seu kill you. canal. I knows well what you said. Que isso, te mete, vai. If you want dead, Qual é, find Lagrota? some Tem que reins morrer and a mesmo, tree velho. with a strong limb. Wouldn't work. Couldn't do it. Always been a coward. Do it. Please. Porra, mas não era pra matar não, ô Geraldo. Porra, você tá de sacanagem, doido.
Mandou um caralho, Eduardo. Vai, tem que matar mesmo, velho. É vagabunda da porra. Ah, tomando cu, tem que se fuder mesmo. Oi? Pediu, já matei já. Peguei a calça, peguei. O que esse negócio tava lá? Não combina com essa roupa feia que eu tenho. O que é isso aqui? Suprimentos alquímicos. Ficou bolado, velho, meu filho. Tô nem aí não. Antes ele matar ela do que eu. Caralho, doido, que porra de bicho é esse aqui? Eu entendi porque que deu tanto trabalho matar ele antes, velho. Porra, tem que sair sentando no peru dele então, velho. Que isso, tá doido? Ô louco. Essa porra é um dragão? Não é nem dano do bicho toma. Dragão. Ah, aí começou o pau no cu.
Ah, mano, esse bicho não vai morrer mesmo, então foda-se, tchau. Ah, então tá, até... Oi, caralho, tá doido? Como é que eu vou chegar lá no outro, Lagrota? Tá com a ponte aí embaixo lá? É. Vai, meu filho, desce essa porra aí rolando mesmo, desce pra lá. Nossa, agora o negócio é sair daqui, né? Que isso aqui é puro Skyrim, olha. Fazer parkour nas pedras aqui. Que cavalo aqui. Você andar a pé, mano. Pior que eu tô cheio de pontos pra gastar aqui, ó. Tô com 4 pra gastar de ponto de... Persuasão. Você quer brigar? Vem, você quer brigar? Quer brigar? Ô filho da puta, vai ainda que tá voando, seu demente. Ah, filho da puta. É, meu filho. Essa porra nem tava marcada no mapa, hein? Mais ou menos. Ah, vai geral. O negócio é cair daqui agora, né? Deixa eu dar uma... Meu filho. Damn, you're ugly.
pera aí, o... Eu não sei, acho que não tem muita gente com vermelho ainda não, o ladrão. Não vai voar não, filho da puta. Vagabundo. Opa, calma, calma. Ah, Vitor, não tem o mutagênico vermelho ainda não. Acho que tá com esse aqui por enquanto. Esse aqui é quantos? Caralho, como é que ele bloqueia a flecha, velho? E tem que ter 3 níveis dessa porra. Pois é, aí, Lagra, tô pensando em pegar essa daqui, ó, que eu uso uns ataques fortes também de vez em quando pra combar. Aí eu tiro alguma dessas aqui. Se bem que essas duas aqui também estão maneiras também, ó. Quando eu tô fora de combate vai regenerando vida. Esse aqui dá um aumento de vitalidade, ó. Só estrelas, não pode crer. O que mais que tem aqui? Não. Eu preferi pegar do de vida, Lagrota, porque tá pesado aqui, tô apanhando pra caralho. Caralho, doido, agora que eu vi o tamanho desse bicho, velho. Que nível que tu é? Deixa quieto então. Vai cair não, Basilisco. Vem cá, Basilisco. Vem, filha da puta. Caralho, Sol. Nossa, se não fosse esse Ward agora. Essa porra tá me dando toxicidade, velho. Ah, vazei. Ah, filho da puta, me deitou.
foi foda. Ele tava me dando dano de toxina depois que eu fui ver. Quando eu falei, não, vou sair. Aí já foi. Faz a missão normal, mano. Eu queria descobrir os lugares primeiro, velho. Se ganha alguma coisa. Vai com leve, mano. Se tiver leve mesmo. Porra, mas aí eu não tenho level pra fazer essa missão também, velho. Aí fica aquela coisa, eu tô fazendo. Alta tem, cara. Ah, velho, mas. Você já foi lá falar com o Barão? Não, ainda não. Não, vai lá falar com o Barão. Você tem que fazer as missões dele, encontrar a esposa e a filha dele. Um monte de coisa assim. Vamos ver onde é que eu vou sair então. Você tá brincando com a porteira aí, mano? É, amigo. Vem cá. Então vamos upar esse Queen então, vamos lá. Deixa eu ver. Deixa eu tirar a marcação. Esse aqui é o do Queen. Deixa eu passar bem uma vez. Air's strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. And the mist. O que nós tem aqui? É bandido? É gente? Bandidinho desgraçado! É cachorro? Nossa, cachorro, os cachorros me enchem o saco aqui, velho. Eu sou muito bom pra matar cachorro. Salvei o vagabundo ali. Be gone! Leave me be, whoever you is! Get away! Calm down. It's over. Ô louco, eu nem mandei o Irden já. Irden não, Axel. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. What happened? Acho que tem. I don't know. Don't want to know. They came for Hendrik. And they got him. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took him all. The sun was waning, see, and the dusk went crimson like blood. Thought to myself, strange, the toads, I cannot hear them. Ô louco.
da caçada selvagem, esse cara? I know not what happened there, save terror through and through. Hendrik screamed. Then he begged. By the end, he could do naught but moan. Alguém deu a bundinha pra sair vivo, hein? Damn it. Weren't here long, the terrors. Fuck. Yet the village froze like in the heart of winter. You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. Cachorro, me dê carne. Tortured him. Maybe they missed something. Maybe hid something in his jerkin. Damn, he's cold as ice. Wait. Nothing here. Yeah. Need to check his pockets. Trousers are stiff, as if hung out to dry midwinter. Should check his boots. Blood, congealed. Key hidden in his boot. Gotta fit a keyhole. Somewhere nearby, hopefully. Deixa eu dar uma palpada nele. There's a draft. Gotta be a space under this rubble. Guess I should do some cleaning. Valuables left unlocked, on display, almost. Lost his mind, or... Acende essa luz aí pra poder enxergar, vagabundo. Que Interesting. isso? A ledger. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. What's this? Notes among the ledger entries. Clever. Interesting headings. Missing and wanted. Subject appeared in Skellige. Also cited in Novigrad. Appearance unchanged. Ashen hair, scar on her face. Avoids contact with others. Drunken swine. So-called Baron hosted subject at his castle. Or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talked to Baron at Crow's Perch.
Clashed with a witch. Subject landed in swamp, encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcops. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri. Thus the torture. I'm too late. My only leads, the Baron and some witch. Damn. É claro, é. O cara me chamando de drogado na minha live, velho. Como é que pode? Prova isso, ter gravado. Pois é, velho. Eu aqui, meu! Vai, desgraçado. Vou fazer uma viagem rápida que eu estou cansado de andar. Cadê a missão? Olha, boa dica. Right. Yeah. Right. You're pale as Otis Shire. Como é que é, meu irmão? Sheath that razor. Careful there, Grylocks. Ah, meu irmão, dou porrada neles. Vai, te mete. Ele custou com aquela lança, não custou com aquela lança. Mas aqui o Lagrota, tentei subir lá já e não deu nada não. Tava fechada a porta. Halt! Ah, tá vendo? Na hora que eu cheguei aqui antes, eles não deu Baron cutscene, home? não. Depends who's asking. A witcher. Want to talk to him. And I want to plough the Aye. lovely Queen Cerul. Gonna let me in or not? Hey, no passage for the likes of you. Seems to me we ought to be able to come to some sort of agreement. All right, then you go. But cause any trouble, and we'll gut you faster than you can say Nilfgaardian vendetta. Open the gate. Sergeants! Ardle! Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Guard called you a sergeant. You a Temerian soldier? Not your concern, mate. Deserter? Temerian army don't exist no more. So what are you all doing here? Had a choice after the Black Ones thrashed us. Let it lie and try to lead normal lives, or continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part. We chose the former. And the Baron your commander? Yeah. Commander. Nothing here for you. Ô sargento, vamos rápido. É muito tiro. Eu não tava entrando na comunicação esses dias aí. Emphysema. Now those were balls. Attended a few, me and my Annie. Eu tô quase chegando em 700 gold de How novo. it's whirled.
De novo não, né? Chegando em 700. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? Putz. No. Besides, you've another guest. Look at that. Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is. Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners. Right Tá de you are. graça ainda não? I know who you are. Believe I also know why Esse you've baú come. de arma aí. We'll talk inside. Ué, eu peguei de graça ele quando saiu. Cara, não sei se foi no começo das profissões lá. Make yourself at home. Nossa, eu peguei, eu não Hey, where do I paguei put nada the nele. bloody vodka? Ah, there it is. A snifter. Não é hora de beber agora não. No thanks. Didn't come here to drink. As you will. But I'll not sit here dry if you don't mind. Before the war, there was a distillery nearby, best in Velen. But their whore sons burnt it to the ground. To the matter at hand, I'm Philip Strenger. Now the Blobtits round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen? Tem 3 pessoas, eu e mais 2. Não, eu Didn't come tirei. here to talk about the scenery. You're wrong to avoid the topic. Tava You've dublado just quando eu comecei a arrived, jogar, eu plain to passei see. pro inglês. And the local swamps and bogs, they're Ah, no. interesting to say the Ah, no. least. Ah, mais ou menos. Someone loses Então, their way round here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Get to the point already. Ciri, that's why you've come, isn't it? So she was here. She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Later, I learned she'd come from the swamp. Porra, vocês não vão ficar dando spoiler aqui pros meus inscritos não, né? Vocês não vão ficar dando spoiler aqui pros meus inscritos não, vão? Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. That was close. Must leave this place. Tá pegando R, meu poder. Que isso, Cid? Pô, não bate merda nenhuma aqui.
You can calm down. Hello there. Are you lost? A little, I guess. Are you? Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. Why don't you tell me where you live? In Lindenvale. They'd see to your wounds there. Not a bad idea. Come. I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. No kings among wolves. These have one. And you've seen him? Yes. I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was terribly, disgustingly horrific. See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come. I'll help you up. Vambora, gente. Falação do caralho. Quick, hide! Comprei já completo já. You can come out now. My, you're brave. My father couldn't even do that. Mine could do a lot more. Come. Look! There's something there. Wait here. Don't come any closer. But... No buts. Stay here. I must see something. Putz, tem que matar outro lobisomem aqui? Ah, eu joguei, achei uma bosta, velho. But still moist. He died recently. Assim, varia, né, velho? Lips É, parted, então, o Léo curte pra caralho, não curte o novela. Bit clear through his tongue. Immense pain before death. É, então, eu também joguei e achei, pô, joguei uma partida e eu paguei o jogo daqui, né? Nunca mais joguei, His não. chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree. Something tore his leg off. No, gnawed it off. Ew, that's horrible! Stay there, and look away. What's this? Marrow's missing. Interesting. Cara, mas sabe o que eu tô pra te falar, velho? Eu peguei o meu. Eu peguei. Eu comprei, mas demorou pra caralho pra chegar. Ele não tinha chegado ainda, eu assinei a Plus antes, velho. He had a fall. Eu peguei os jogos pelo I PC. bet. The Wolf King got him. When did children get so smart? What will we do when the Wolf King finds us? Good question. I've no silver.
But I can make a blade oil. É porque Conan é caro pra You caralho. mean like we make from rapeseed? No, a far more special oil. Of dog tallow, bull's parsley, wolf's liver, and mistletoe. The fiend will feel terrible, terrible pain. You're smart. How do you know these things? Did your father teach Oi? you? Not my father, my uncle. Uncle Qual que Vesemir. tem deve ser do caralho. É, foi Elise que eles deram. Hear that? Wolves. Hide! Quickly! They're gone! You can come out! Do parents often send their children out to follow the sweets? Sometimes they send their children. Sometimes they go themselves. Do they return? No. Why would they? Sei lá. Tem da amigo, sei All lá. right. I have everything. Pega meu carregador. Now for a spot where I can build a fire, and brew the oil in peace. What you doing? Greasing my blade. There. We'll see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. Vesemir. Calma, menina, não sai andando na floresta assim não. Você tá doida? É, mas ela também tem cálcio. Mano, eu não fiz nem o óleo não, ô Vitor. Eu fui pegar o celular, velho. Vai, menina, você anda muito devagar, louco. This way. Through the cave. You lead. It's a bit dark. Afraid? Are you? What? The Wolf King. Now do you believe me? I do. Hide! Will it be any good? The oil you made. Not unless we want to anger it. Porra, mas também a Ciri é burra pra caralho, hein, ô Lagrota. Ao invés dela pegar, ver que tá andando com o lobo é um demônio, aham. Porra, doente mesmo, sabe? Vem, filho. Cansou? Novo. Burro é o caralho, seu inscrito desgraçado. Boy, you really give him a drubbing. Never seen anything like it. Deixa eu te encontrar na rua pra você ver se não te quebra na porrada, seu viado. Come on.
you have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down. Very well. Lead us to your lord. Esses inscritos, sabe? Preciso te falar uma coisa. Eu vou dar um. Deixa eu aqui, ó. Deixa eu ver se tem como banir esse viado. Deixa eu denunciar ele aqui, pera aí. Ué, que isso? Falta de respeito, rapaz. Nossa, ela nem tira a porra da luva pra tomar, velho, o negócio. É. Just who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child. Well, might not be yours. Porque quando apareceu recapitulando, achei que tinha sido todas. That's downright striking. Eu não reparei. So, any chance for that reward? You'll not see one fucking copper. Get out before I set my hands on you. Camponês de merda, sai daí. So, stew any good? Very. Thank you. I'd not eaten in... Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten. And you could do with some sleep. Gretka in the nook behind the hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. I... Shh. Eat now. We'll speak once you've rested. Tem a impressão de que ele não tá contando essa história direito não, velho. Eu acho que esse barão é babaca. Ele tá querendo ser? Tá, mas ele não acerta não, ele avisa. So I ordered my men to watch her and left her to rest. And? Ah, a topic for another É, time. barão, não tô acreditando muito não, hein. The little girl who showed up here with Ciri. What happened to her? Gretka. She's safe and sound. Helps out in the kitchen. Ciri told me of the girl's parents, what they decided. So I decided not to send the lass home. She's fed here. A roof over a warm corner she calls her own. She wants for nothing. What happened to Ciri? I've told you already. A topic for another time. Meu irmão. Meu irmão. No, a topic for now. Talk. That sharpness. What's your tone, Witcher? Meu irmão. We wish to come to an agreement, do we not? A gente vai sair na porrada, meu irmão. Take it you won't give me this information for free. Sharp you are. I regret your loss. Commiserate. Imagino que But you see, ele it é... so happens my wife and cara de daughter are cretino. missing as well. I propose an exchange. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you seek. All I know. Thing is, can I trust you? What guarantees do I have? None whatsoever. Bocó. Only my word. What if I refuse? Because I just don't want to. Would you tell me to sod off? Go ahead, but then I'll tell you the same. And what'll that make us? Two helpless, empty-handed sods. Think of it as searching for your own daughter. Ought to go quickly then. Guard! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good faith. When do you see them last? They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows. What do you mean, vanished?
Precisely that. I awoke one morn to find them gone. You try to search for them? Sent men out right away, but they're not suited to it. It's one thing to rip up floorboards in search of a peasant's last sack of grain. Finding a living person, they just don't know how. Besides, Velen's naught but swamps and marshy woodland. Plenty of hard-to-find nooks. If you're looking to hide someone, this is the place. Maybe they were kidnapped. Got any enemies? None worth mentioning. Worthless little pricks and angry peasants is all. None would dare raise a finger against my family. Any who might have, they've been eating dirt long since. Anything unusual happen before they disappeared? They act differently, do anything strange? Unusual? No. Well, not long ago, peasants came to complain that a beast had ravaged a woman by the well. Devoured another lass before her. Common occurrences in Velen. And my women, Anna, quiet as a mouse as ever, and Tamara, occupied with her things, nothing unusual. This place. Must be hard to be the only two women here. This place? What do you mean? I wanted for nothing here. Pheasant for dinner? Not a problem. Blue ribbons from Toussaint? Say the word. Had your men in mind. Their company. Sure your wife and daughter weren't being harassed? My men are a horde of Horsons, but they know their place. One of them so much as looked at Anna or Tamara crosswise, I'd cut him down like a dog. I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pour through their belongings. Want me to find them or not? I do. Then let me work. Fine. But I shall go with you. The doors are locked. Não é possível enquanto o bando é iniciado, o conteúdo é iniciado. Hã? O bando tá aberto, normal. Deve estar bugado. É foda, né? Tá bugado mesmo, dos olhinhos mesmo. Aqui, ó, não é possível essa... Conteúdo é iniciado, trouxa. Muito merda. When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer trophy on a wall once. Is that what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's wump on the other side of the wall? You see it there? What's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'll flay him alive. Here it is. Damn it! Jammed again. Vamos agir, vai. Tamara's room is there. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be Wooden as they candlestick. Stem's broken. Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side.
gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Opa, devo pilhar? Acho melhor não. Rest of the candlestick. And wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Herveloos. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Porra, só essa pista, meu amigo? Você tá querendo me foder, velho? Damn, trail breaks off. Could find something else. Spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. Poking around. Found a doll in Tamara's room. Tell me about it. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I Enlouqueciste. made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day, and she saw the sorceress, Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands. So it is supposed to be Triss. Yeah, I see it now. Eerie. Looks just like her. Doesn't it? Time's taken a bit of a toll, but overall it continues to impress. You got something to fall back on if things don't work out with Nilfgaard.
Found signs of a fight in the room. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. That night, I was drunk, don't remember a thing. They were gone by the time I awoke. Doubt you were the only ones in the castle. Maybe one of your men heard something? 3 times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing! Not a one of them! Whole landing smells of wine. Tell me anything about that? One of the lads, must be. Lushes, one and all. Give your men Ervalus? Oh, damn it. I might have spilled it. I told you I was good and marinated that night. Was it matter? Stench of wine in plenty of corn around the castle. Saiu, já cansou, já. É fraco. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Old Coot lives near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Ought to have a chat with this Peller. Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumour has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and ploughs his goat. Not really interested in his hobbies. Just want to ask about the amulet. Meu irmão, te dá porrada, seu gordo viado. Vai pra frente, filho da puta. Could use some hair of the hound. Got any vodka? You! What's that you're muttering? He's probably been in there an hour already. Must be strangling a girl. Qual dos dois que mexe com coisa aqui? É, porque eu preciso ir num ferreiro. Melhor consertar a espada lá. Não, mas ela já melhorou já. Porra, o burrão tava com o negócio já de melhorar, consertar a arma.
Caralho, doido, não examinado? Pam Param, Pam Pam Param. Could use some hair of the hound. Did he make cat? So Ciri was here. Ciri must have used these. Looks like she left in a hurry. A spinning top. Gretka's toy. The Natural Obscurity of Curses by Lydia van Bredevoort. Where'd Ciri get this? A dedication to the Baron and his wife. Tenho. Você aperta pra atirar, você, como se fosse. Você aperta pra mirar, né? Aí você põe pra cima aí. Que aí é o disparo de Hands in aviso. high places in Vizima. Gonna kill the monsters? All of them. You're Gretka. I am. And you're Geralt. How do you know? Because you've white hair and a medallion shaped like a wolf. Ciri told me about you. You and Ciri talked a bit, didn't you? We did. Did she say where she was going, or what she came here to look for? She said she was looking for you, and a sorceress. But you're here, so I guess she didn't find you. I wonder if she helped that friend of hers. Ciri wanted to help a friend? Any idea who it was? What do you mean, who? Her friend. She said he was in trouble and that she had to save him. Look familiar? My top. Where'd you find it? Ciri's room. We'd play in her room sometimes. I was sad one day, and Ciri carved it for me. Such a shame she had to leave. Do you know where Ciri is? No. One day I brought her breakfast, and she was already gone. The Baron told me she'd left. Didn't ask where she'd gone? I did. But he said I was too little and I wouldn't understand. But Ciri left me a gift. A gift? Yes, this. A green stone. Beautiful as gifts go. Hide it well, don't show it to anyone. It's worth a lot. Thanks, Gretka. Have fun. But I'm not playing. I'm helping. Recarregar é aquela novela. Recarregar é aquela novela.
dano. Opa, sem dano. Ah, esse ferreiro aqui que você falou pra falar? How may I assist you? Looking for someone who can craft me some armor. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years now. Mastered the craft in some respects, if I do say so myself. You wish. Don't listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shot in the bushes? Anãozinho viado. Sounds great. Can you make a suit like that? No, but find someone who can and I'll gladly meet them. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light. It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordarroch use on Undvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Undvik for his armour. Said Tordarroch folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. These legends mention where the forge might be? Yes, north side of the isle, in a cave. Clanfolk carved out a rock face to build it. Look for the tools next time I'm in Skellige. Putz, Skellige é outra ilha. Outra ilha essa porra, velho. Onde que é essa porra dessa missão aqui? É aqui perto. Pô, vou fazer então. You think your two swords could take on 40? Ainda bem que o áudio do Costa não tá saindo na live. Halt! Stand and duel! I challenge you! Boots a bit big, maybe? Careful not to trip. Halt, I say! I am Ronvid of the Small Marsh, bound by a sacred oath. Oh, that's rough. My sympathies. To honor Maid Bilberry, fairest of all maids I know, by dueling 100 knights to the death. Ai meu Deus, o cara me chamando pra Draw tretar, your sword velho. post haste, for I've 99 left after you. Why are you challenging me? Don't recall doing anything to offend the Maid Bilberry. Well, why? Then swear. Swear! Maid Bilberry's the most loveliest of all. Thing is, I've never laid eyes on her. Aha! Ah! I shall wash your scorn away with thy blood, fiend! Stand and fight!
Mano, você vai querer brigar mesmo, velho. Come on. Porra, dei 3 porradas, né, rolando aí. Yes, luck stood with you. But the next time we meet... Produção, produção! Go back to mate Bilberry and apologize for being an ass. Ô, produção, o cara aqui, Before I ó, change produção! my mind and Produção! break your bones. We shall meet again. Ah, caralho. Não conhece. Esse cara deve estar de férias até hoje, por isso que eles não consertaram. Estão de folga. Meu filho, isso aí já tava em background já. Nem estagiário ia ficar mexendo nisso não. Até ali embaixo, já vi que vai ser na caverna, já. Aquela coisa, né? Pior que eu já tinha vindo nessa caverna aqui já. Eu acho. É, já senti o bicho ali. Aí tem que jogar a bomba ali, deixa eu ver aqui, passar a porra aqui. Acho que eu nem tenho bomba, tem que fazer essa merda ainda. Ah, então, não sei porque que ele tá me dando tutorial agora, né? Opa. Ah, é de Sarinha ali, ó. Samun. Como é que é pra jogar? Aí põe aqui. It's not here. Must have fled through another exit. Gotta nab it before it gets away. There it is. Won't get away this time. Caralho, é esse bicho doido? Sobe no cavalo, demente. That's it, Roach. Guarda a espada. É, esquisito.
Putz, aí, olha só, velho. Tomei um sangramento. Lost your nerve? Ah, qual é, doido? Pô, tô desviando dos ataques que tá contando, velho. Ah, olha isso, velho. O bicho tá defendendo, velho. Vai tomar no cu. Galinha, desgraçado. Olha o machado dos anões, ó. Te mete, doido. Porra, sobrou uma carne crua. Porra. Aí eu fui ver a vida, né? Esqueço, né, que não precisa ficar apertando pra baixo. Gastei uma poção aqui, de graça. É um cavalo doido, velho. Vai seguindo o caminho. Fica na rua, desgraça. Não, então, é isso que eu tô só segurando o X só. That's it, Roach. Sai do cavalo. Caralho! Damn it.
Você viu, velho? Tava sol do nada. Olha só na live aí, ó. Bum. Do nada. Solzão. É. Greetings. Yeah? Hear about the cockatrice you folk called a shrieker. Won't be a problem anymore. What did you call it? A cockatrice? Yes. Some also call it a scoffin. Well, whatever ye or they call it, you've earned your reward. Here, all yours. Porra, deu experiência, hein? Daddy says you killed the beast that was eating folk. A plenos pulmões, que conquista é essa? Dead or Alive. É o de corrida lá? Isso ainda tava falando, né? Pô, bonito o jogo, não sei o que, né? Mas é enjoado, né? Então. Ainda bem, né? Você vai tomar um pau também, né? Vai tomar um pau também, né, mano? Você. Eu não. Só 3 só, ué. Desmembrar ou... Os dois são de desmembrar. Não, mas ele dá experiência adicional contra humanoides. Entendeu? Ah, mas é só se eu estiver lutando com o cavalo que vai upar? Então não, porra. Move it. Tá vendo, velho? Ele não segue a linha que tá o caminho, não, velho. Ele só segue a estrada, ele vai pro lado que ele quer. Olha, nem a estrada ele quis seguir. Acostumado com Red Dead, jogar essa bosta aqui. Ó, vocês querem brigar?
Caralho! Não, tem pro Play 4 já. Tem BF também, velho. Come on. Come on, come closer. Sebo, doido, eu quero é carne, você tá louco, velho? Eita, doido, vem um de cada vez. Senão o pai não aguenta não, velho. Os afogadores quase que me deitaram. Ah, esse aí só joga em co-op, velho. Isso que é foda. Ô louco, costa de cavalaria, nice. Ó, mais uma espadinha aqui também, maluco, que te mete, velho. Pilhar o que, meu filho? Já pilhei tudo dele.
Ah, foi dele. Beleza, demais. Aproveitar daquela meditada agora que eu já deitei os bichos. Só na meditada de neve, vai. Ó, quase indo pro... É, nível 7 já? Deixa eu ver. Não, quase indo pro 6. Desce do cavalo, filho da puta. Vocês são o quê? Vocês são bichos? Vocês são... Opa. Caralho, que bicho feio é esse? Vem, doido. Olha, vocês são nível 9, hein? Vocês vão dar trabalho pro pai, não vai? Tem cara de que curte um Igni, ó. What now, piece of filth? Porra, esses bichos vão ficar largando a toxina aqui no canto mesmo. Filhos da puta. Caralho, doido, sobrou mais 2. Caralho, esse aqui é grande, velho, olha. Come on, come closer. Vem, fiote. Vai, vai, vai. O filho da puta. É o bruxeiro. Pô, minha calça nova, tá dando mole aí.
Ó, a calça aí, ó, de cavalaria, meu maluco, te mete. Ela não é melhor que a minha, não, hein? Nada. Ó, eu tinha outra espada aqui também, mas tá menos 15 do que eu tenho. Então, não. Aqui, essas moedas aqui eu consigo trocar depois? Dá uma olhada aí. Então não tá tão ruim o negócio assim não, já tem 183 de uma, 79 da outra. Porra, mano, eu não tô achando um mutagênico vermelho pra eu pôr lá. De alquimia. É, agora você vai jantar, né, meu filho? Tinha que ter algum bicho aqui no lugar. Caralho! Não é bicho, não. Não tem, acertou. Olha, que isso, meu amigo? Puxa a espada, você tá loucão da ideia? Mano, você tá louco, velho? Tava correndo, nada ele para. Isso. Caralho, eu ranquei as pernas do maluco, velho. Deixa eu ver se essa daqui é boa. Sim, sim. Ó, elixir de lobisomem. Tranquilo. Não, o Eduardo não vai comer não.
Alô? Alô? And this be the witchman, freak of nature. Meu velho foi comer também. Never visit the witch myself. I've my elf, thank the gods. And for the rest, well, big dreadful stupid. You ain't safe unless you got a Gabrielle. The auto-crank one-handed Gabrielle ensures you get the first shot and the last word. Oi? Isso. Não, Mazarop é o Vito. Let me have a look at your stock. Ele foi comer. Eu não, tô do The Witcher. Vector, eu sou conhecido pelo nome de Vector mesmo. Não, ele e o Wagner que são. Esse cara tem tipo nada. Tava. Aí o Vector, deixa eu ver. Ah, mano, eu tava pensando em pegar, mas eu desanimei também. Não acho que vale tanta pena não. Platinei já, é da hora o jogo. So long. Eu nem cheguei a fechar porque não ia dar mais nada pra platina, entendeu? Então eu larguei pra lá. Não, eu tô ligado, mas aí como não ia dar nada pra platina, entendeu? Eu falei, ah, foda-se. Platinei. Oi? Ah, mas quando for é bom demais, né, velho? Should send him back to the witch. Might cure him of laziness. Greetings, ma'am. Good day to you, sir. Need something? Got a matter for your village witch. Know where I can find her? I don't bother with her myself. But ask my man. He'll know. Twerked his back so bad last week he could hardly move. So I sent him to the witch. Came back sprightly as a foal. Where is he? In the yard, no doubt. Pain's gone, but Sleuth's sane now. Should be hunting foxberries to feed our young'uns. Marion's lad. Now that man, he knows how to provide for his family.
turtles and water rats last. They had food for days. Hey! Gotta love the bread today. Good day. Heard you know where to find the local witch. Who told you that? Your wife. Daft wench. Leave me be and don't listen to that nattering sow. We've not had a witch, shaman, nor cunning wench in ages. Eu não vou passar, não. You're hard at work. Won't interrupt. Acho que tem umas marcações. Caralho, você... Atravessar a rua onde? Ah, no mesmo lugar. É. O caralho, mas é porque tá com delay na live, né? Era lá onde é que eu tava então, né? Calma, caralho. Era aqui? Ó, já cheguei já onde é que eu tava antes. Abriu o mapa, ó. Uhum. Want a chat? No, with me. My ears are twirling with hunger. Witcher. Cadê o outro? É, cheiro de bruxaria e poção de amor. Ah, aqui as mulheres conversando aqui. Heard you talking about a witch. I'd like... You heard wrong. And you've wandered too far. Meager hovels here, that's all. You should get back on the high road whence you came. Ah, já cheguei conversando com ela já. Então tá, vocês não querem falar não, né, seus vagabundos? Porra, sai dando informação assim, ô vagabundo. Ought to be able to find the witch now. Tem que... Eu não sei se o machado é lá no... É no reino do fogo lá. Acho que esse do reino do fogo é o da... A large stone near the pond. There's the boulder. Now right, and onto the cart.
que eu falei que a gente fala do velho. The cart. Witch's hut is somewhere nearby. Dá aquela rilada, né? Oi? Eita, vou tomar strike do YouTube. Yes. The cows are wheezing, won't rise from the barn floor. Pus streams from her snout. Do I look like a dairymaid to you? No, miss, but you know things. 'Tis our last cow. None other left in the village. Rest died of hunger, or soldiers let him off. É aquele mesmo cara. Oh, we're as good as dead without her. I shall give you herbs. Ué, aquela mulher também que o lobisomem matou tá ali também, ué. Make the cow drink them. But first, you must clean out your barn thoroughly. Is that clear? Thank you, miss. 1,000 thanks. Você viu ele atrás? I've had my fill for the day. Go home. É ela ali, ó. Te conheço, hein, vagabundo. We'd best come back on the mall. É, então você sai daqui. Sai daqui que tu já morreu já. Anyone home? One more candle. Ordinary ointment. Nothing special. Porra, receita para delineador preto. Roubei. Now, where's she run off to? Managed to amass quite a book collection. Porra, 4 livros. Opa, o bagulho aqui ficou esquisito, hein? Agora o Pentagram in chalk. Não, mas é azedou o leite, velho. Powerful Aí, ué. aura. Must be some artifact or... Ô, louco. So this is where she disappeared to. Não, mas calma, tem mais coisa aqui, ó. O que é isso aqui? Até a boneca eu tô levando na tora, que isso. Fui. É, tá avisado aí, hein? Nice. Os inscritos do canal que estão assistindo o I was vídeo. wondering how long it would take you, Geralt. I'm upstairs. Don't be shy. É, sei, um sou eu. Agora quem é o outro? Greetings, Witcher. Eita doido. Opa. Teteta, treteta. Missed a spot. Where? Hope you didn't come to Gaul. No. To talk. Turn around and wait.
É. Eu já joguei o começo de The Witcher 2, maluco. Eu sei como é que são as coisas. Kira Metz, deep in the heart of Velen. Thought you hated the countryside. I can assure you I do. Mas lá, tô vendo now more than ever. Heard a witch lived out here. Never would have guessed it was King Foltest's former advisor. I'm so pleased the world's still able to astound you, Geralt. I actually envy you that sense of wonder. Common in children, knights errant, and morons. Someone's grown irritable. Is that any way to greet an old friend? I believe I greeted you with a pleasant view. Now tell me what brings you here. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world? Don't you see what's happening? Mean the persecution mages now face? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end, burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. Opa, peraí que eu tava mandando mensagem aqui. So how's it feel to be the village witch? Horrid. No joy in having the boundless respect and trust of the local peasantry? They'd respect anyone who could produce hemorrhoid. Been here a while, haven't you? Long enough for rot to set in. You cannot possibly imagine how much I detest this place. Changing the subject. Oi? Cara, lá naquele lago principal lá. É. Any news of your sisters from the lodge? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times. But I've no way of knowing who would answer, or who might be listening. I'm looking for a certain young woman. Oh, really? Who? Apparently she quarreled with the local witch. Someone's been feeding you horse shit. The girls around here are too stupid to quarrel with me. She's not from here. You're up to something, Geralt. If I'm to help you, you must tell me what's going on. Who are you looking for? Ciri. Ciri? Well, now I understand the secrecy, not to mention the brooding, the furled brow. And you say she had some sort of problem with a witch? So you haven't seen her? I'm certain I haven't. But recently someone asked me about an ashen-haired woman. He claimed she would stand out from the peasant crowd. Who was it? Not so fast, Geralt. No humble plea, no offering for the witch. Bruxa safada. My undying gratitude. Good enough. It's nothing to sneeze at, but you've a knack for getting into trouble. I should probably ask for something more immediately deliverable. Oh, sod it, don't give me that look. I know it's Ciri we're talking about. It was an elf, this individual who asked about Cirilla. No flea-bitten Scoia'tael slob either, but an elven mage. He say what his name was? He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him.
He was intelligent and composed. He say what he wanted with Ciri? Only that they were to meet in Vellum. He wished to know if she'd arrived before he did. He say what his name was? He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Ciri? Only that they were to meet in Vellum. He wished to know if she'd arrived before he did. He leave any message for her? No, but he asked that were I to meet her, I should lead her to him. So you know where to find him? Yes, he said he found a hideout in some elven ruins near the village of Midcopse. I'll go there with you. Why? Think I'll have trouble finding this place? I've unfinished business with this elf. He promised me something, but he never delivered it. Besides, I know you think as I do, that she might be there. And I'd like to see Monster Hunter você consegue achar uma galera pra jogar, pô, o Léo joga, velho. Let's go then. Yes, let's. This is the place. Been here before? No. I was hoping the elf would return as he'd promised, or else his waif would appear. At any rate, I've no idea what to expect from this place. Well, let's find out. Come on! Gavella Glan. Caralho, acabou de fazer essa missão aqui. What? Phantom Riders? That means... I thought they didn't exist. Feast your eyes on the non-existent then. Got a navigator with them. What? Can you teleport us to the other side? I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Teleport. Hurry up. Not sure I like any of this. Oi? Eu vou jogar mais um pouco aqui. Vou jogar mais um pouco e depois eu vou deitar. Ready. Follow me. Damn portals. Wonder where Kira is now. Cavalgada Selvagem, ô louco. Acho que isso aí é outro filme, hein, meu?
Pera aí rapidinho. Voltei, tá no telefone. Esse nebuloso aqui sem vergonha ele, hein? Esse bichinho aqui. Ué. Cara, tem que soltar e passar pelo visto então, né? Falou, já tô mais na frente já na live aqui já. Cara, eu nem sei. Kira? É, pois é. Kira? Lilad, Gaia! Ah! Lilad, Gaia! Come on. Geralt! Geralt, do something! They're crawling out of those holes! Caralho, meta. Sign or bombs, anything! Stay calm. They're only rats. I hate rats! Caralho. Get them all! Ah! Vou pegar a lectospirose. Disgusting! Tem. Jogar onde? Ali, ó? Do you know the diseases they spread?
Você apontou primeiro só. Sinuca. Porra, filho da puta. Ah, volta então, peraí. Meu foda é que tem inimigo, velho. Realmente tá. Que zoado isso, hein? Mas nem acabei de matar os ratos. You not afraid of rats? Could have annihilated them with one spell. Fine, won't say anything. So what happened to you? There's something here. Something that distorts teleportation. I've no idea how they managed to get to the other side problem-free. Wild Hunt's teleportation magic is different. Got specially trained mages for that. Navigators, they call them. They can have 3 helmsmen and a parrot for all I care. I'll not risk that again. Let's go. Wild Hunt got a good head start on us, but we still stand a chance. Have you gone completely mad? We must leave here at Eu once. vi, o cara falou que tem que passar 5 dias no jogo. I gotta know what the Wild Hunt's doing here. But we came to find the elven mage, not fight the hunt. If they reach him first, we won't get a chance to talk to him. Besides... Go on, finish. Wait, you've got some special interest in the hunt. Is this about Ciri? There's something you've not told me, isn't there? Come with me and maybe I will. Are you always like this? I'm beginning to feel sorry for Triss and Yen. Oh, very well. Let's go. Gavella Glan. Larena Lune. Caralho, que porra é aquela ali, mano? Kennel. Silvate, Larena Lunet. That's him. That's the elf. Arvek Va, Lady. Was that an illusion? No. Well, Morphotic projection. What projection? Something akin to a postbox for mages. Much safer than an ordinary letter, which anyone can intercept en route to its recipient. Message was definitely for Ciri, daughter of the Gull, Lara Doran's heir. Indeed. It is what the elves would title Ciri. But what was the bit about the sign of her sword? A riddle? Yeah, not a hard one though. Not if you know Ciri named her sword Tsirel, Swallow. Come now. Who aside from you would know that? Might have been the point. Your elven mage secured the passage, hid it, so that only Ciri could find it. He failed to foresee that someone like you would show up. Nevertheless, I think he was expecting uninvited guests. Made some preparations. Let's hope the Wild Hunt ran into some obstacles. Well then, let's go. Do you think following the swallows will suffice? Mas aí a armadura vai ficar no nível que eu tiver, não vai? Isso que é o foda. An old elven hoard. Must have been how they got here by sea. Putz, olha o que tem lá embaixo, já tá vendo? Olha o que tem lá embaixo já. É. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instruction from you. I recognized the Vulpine Morel immediately. Vesemir told me that soon after he was digging, he tried it out on these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, he survived. And
Wounds heal awfully quick on young witchers. Come on. Aparição filha da puta. Caralho, é burro. Você vai ver aí. Swallow. Seems we're headed the right way. Look, it's rather similar to that other pillar with the projection. Vai descer aqui. Sirel, mi forte sol esser. Meu irmão, desceu porrada. Sirel, mi forte sol esser. Hey, Silla Kelpie. Kelpie? Does he mean that sea monster? No, that's what Ciri named her mare. Horse could apparently gallop like a demon. Good name for a horse. So, shall we look for it? Gavella Glad. Tem que mergulhar aqui, não tem? Opa. Hunting dog. Can't see any connection to Kelpie. Caralho, que isso, doido? They look hastily scribbled. Geralt, are you all right? You might say so. Que isso? A sea monster. Não, deixa no quartinho, negócio molhado. Looks a bit like a Karen. Geralt, what the hell is that? Another security measure. Damn it all. Tem que lutar contra mim mesmo. You know, can you defeat yourself? Are you willing to? Perhaps these apparitions believe they're real. Sorry, I just need to share it down. Exactly which way Esse garoto é mais forte que eu. Now focus on the fight. Anything like that ever happened to you before? Normal. Well, almost. A while back, a certain Doppler took a shot at impersonating me. Yes?
Calma, João. Quero ver se liberou algum... Ah, liberou mais um espaço aqui, ó. Então, eu quero ver se eu ponho mais alguma coisa aqui. And? He hated being me. Felt uncomfortable. Dopplers are kind-hearted by nature. Falar com ela não, meu filho. Desanima essa porra aí. Cyril, mi forda sol esser in Eisilaken. Que isso? Ah, não acredito, velho. Mano, você morreu como aí, velho? Puta que me pariu, sabe? Só botei pra esse merda pular. Porra, que demora pra carregar essa porra. Nossa senhora, pau no... Look, it's rather similar to that other pillar with the projection. Cyril, mi forda sol esser in... Help! Gavella Glan. Cyril, mi forda sol esser in... A sea monster. Looks a bit like a Karen. Geralt, what the hell is that? É nóis. Security measure. Damn it all. É pra ele puxar a espada de... Só vagabundo. Do you think it's a mind game of some sort? You know, trying to defeat yourself. Are you willing to? Perhaps these apparitions believe they are real. Some just don't share your doubts. You know exactly which one of you's real. Focus on the fight. Tá tirando. A mulher tá soltando os ataques na hora errada, velho. Como é que ele puxa o escudo, velho? Na hora que eu já tô batendo nele, a mulher já deu um ataque nele, ele puxa já, vai tomar no cu, velho. Que isso? Ah, tomar no cu aí, ô otário. Anything like that ever happened to you before? Well, almost. Vai rolar uma meditaçãozinha aqui sim. A while back, a certain Doppler took a shot at impersonating me. Yes? And? He hated being me. Felt uncomfortable. Dopplers are kind-hearted by nature.
entendi porque que ele morreu. Eu já posso cair aqui, não posso? Ainda da pista lá embaixo, cara. É. Não, então. Hunting dog. Can't see any connection to Kelpie. Must you touch everything? Geralt, are you alright? You might Mesmo assim me pegou, filho. Eu já encostei aqui. Então, já foi andorinha já. Foi a andorinha, foi o Kelp aqui já. E o cavalo eu sei que tá ali embaixo, que eu já vi. Ali, ó. Tá vendo? É, da outra vez que eu rodei eu caí, tá ligado? Deixa eu rodar por ali, ó. Tô, acabei de... Caralho, tá vendo? Drawing of a horse. Good for Ciri, must be. Então, não entendi porque que eu morri da última vez, então. Caralho, tô enxergando porra nenhuma aqui. Aham. Esquisito você ter que pular apertando B. Kelpie. Another horse. Almost exactly like the last one. Let's see what this does. Geralt, I don't know what you did, but it worked. Come back here. Look, they're opening. Let's go. Well. Well. Think that's a swallow. It worked. Come. Sure it's safe? Of course. The Elven Mage prepared this passage for Ciri. Come on now. Então vai, na frente então. Olha o outro já fritando ali, ó. Is that bad? A bit like the calm before a storm. Ó, God, fica na tua aí. Feeling about this? Tyrael not recognized. Intruders. Destroy intruders. Tem caras que tomam o off, esse filho da puta. Just wonderful. Que isso? Ele não puxou, me puxou. Coloquei já. Não, mas é a mulher que largou as costas dele na parede ali, ó. Como aqui, esse Queen também é roubado, hein? A barra vermelha embaixo ali do Queen não, né? Do sinal. Minha filha,
família, deixa eu pegar o cara pelas costas, velho. Você vai ficar fudendo o rolê aí. Olha, a mulher que deitou o bicho, velho. And that would be that. I knew we'd manage. Não tem mais nada aqui, não. That's so? Make sure and tell me beforehand next time. My intuition's a fine instrument, Witcher. Don't underestimate it. I've some very good feelings about you, for instance. In several domains. Once you finally find Ciri, what will you do? Any plans? Depends what she wants. Qual? Imagined it. How it will transpire. Ah, pode crer, pode crer. What will she say? What will she look like? No. I'm sorry for getting ahead of myself. Teleport over there. We must activate it quickly. I have a feeling another golem's about to surprise us. Tinha esse caminho. Just wonderful. Caralho, olha o mole que eu dei, velho. Me dá uma de Zé Curioso aí. Ai, ai, filha da puta, que isso? Como é que tem dessa porra, doido? Espero que essa câmera aqui fique uma bosta, hein? Não, você começou pelo PC, não. Não, aí conta como outro jogo. Uma espetada na barriga do outro. Ilha essa merda aí, filha da puta. Não tem mais nada aqui não. Desculpa, tem sim. Timete, vai, virote, ó. A mulher já atravessou o portal e eu fiquei pra trás. Managed to cross the bridge. This is where we saw the wild hunt. Great. Means they're way ahead of us. Come on. Gavella Glam. Wild hunt. Isso. They destroyed the Major's sentries. They didn't come here for a friendly chat with the elf. Meaning you ever thought they might have? Doido, a gente vai sair na porrada aqui, não vai? Them before they could attack. Que bom. Shut up. Vocês vão atrás mesmo da caçada? Vocês são loucos? Porra, vai ter que bater naquele bichão lá agora? Ih, já viu, já era.
white frost, made from the hunt someone did. Can you seal those cracks it's blowing through? Porra, 4? Não, só 3. They're too far. We must get closer. I shall shield us with Demetia Crest's surge. Stand at my side. Darian and I. Ready. Stay close. Putz, vou ter que ficar perto dela ainda. Putz, ela tem vida. Ah, meu pai do céu. Minha filha, vamos rápido. Você tá louca? Hey, Nicola! We must close them! Want me to go? I'll do it, just cover me! Eu sei. Olha, filho da puta. Minha filha, essa porra não vai fechar o portal, não. Angal Stamina! Fica no círculo, demente. I'm beginning to think we might make it. Se for mais rápido, quem sabe, né, minha filha? Nossa, que vagabunda devagar, velho. Adoro. Hey, É. Nicola! Eu não. Oi? Também não. Não. Eu não, meu. É te mete. Filha da puta. Angal Stamina! Just one more. Ah, meu Deus do céu. Eu tô sem negócio pra arrumar isso aqui. Ah, vai ser o que tem pra agora. Hey, Nicola! Botar na tia não, doido. Vai pra lá. Angal Stamina! Darian and I! Kira, Ah, não. What's Acho wrong? que eu ia desmaiar. It'll pass. That took Ah, minha Great filha, deal isso of é hora, power. não. Porra, doido.
Just don't faint on me. Now, in your firm embrace, not in your life. Love to be able to say we could stay here a while and rest. I know. We must go on. É, minha filha. Dá jeito. They blocked the passage. Maybe I can try. Leave it to me. Aqui não tem disque me disque não, meu. Não tem como não. Tô sem o negócio. Come, we might still catch them. Thanks for your help. Pretty tough slog. Good thing I came with you. He awaits us. Eu vou ter que descer primeiro? Tá. Esse cara aqui não é monstro não, né? Eu posso lutar com ele com a espada normal, né? Nossa. Puta que pariu, vou tomar um pau agora, olha. You're stubborn, Tuan. Geralt, I shall help you. Step back. Stop telling me. Deixa a mulher ajudar, louco. Meu punho, filha da puta, vai. Geralt, look! He's opening a passage! O que eu faço? Stay calm. Focus. Ah, tá destruído. Ah, porra, isso que é foda, velho. Boss que fica... Esqueci o nome do bicho, velho. Ô mulher, tu tá jogando esse negócio na hora errada, fia. Tá dando stun. Ah, e na hora que ela dá stun nele eu tô longe. Vagabunda. Sai daí, doido. Puxa, da puta. Stuna ele, vagabunda. Porra, tá stunando mó errado, velho. Nossa, vai tomar no cu. Aí, isso, vagabunda. Ele stuna quando eu tô longe, velho. Aí foi errado, hein, Geralt? Porra, que bracinho curto, hein? Vou tomar no cu. Perdeu o punho inteiro numa quebra de defesa. Essa mulher estunda muito mal, velho. Vai tomar no cu. Começou. Boiola.
aí você tá dentro dele, né, minha filha? Os bichos nem viram onde é que veio. Os bichos nem viram onde é que veio o ataque. Olha essa mulher, velho. Nossa senhora. Ah, tá stunando tudo na hora errada, velho. Stuna quando eu tô longe, porra. Aí agora ela stunou direito, viu? Porra, eu também tô desviando tudo errado desse ataque, velho. Tá loucando por quê, velho? Chato pra caralho. Unnecessarily. Let's look around. If I've my knickers on straight, this looks like the elves' laboratory. Look, the elf left another message for Ciri. A mensagem pra Ciri pode esperar. Porra, azeitona, doido. Vai tomando. Alright, let's watch this message. Não, velho, tava saqueando, doido. This place is no longer safe. Do not tarry here long. Trust no one. And above all, beware the witches of Crookback Bog. Try to reach the place where last we were together. Where last we were together, not much to go on. Damn it. Perhaps it's best he didn't leave a clearer message. The Wild Hunt broke in here. Surely they saw the projection. They searched everything, and if they had more time, they'd probably have torn the place to the ground. But that doesn't change the fact that we haven't learned anything. Not about the elf, not about Ciri. Well, we know they were well acquainted and traveling together. Wonder why they split up. Perhaps because the Wild Hunt was on the elf's trail, Essa and parede Ciri would be mexendo aí safer atrás. if they did. The witches of Crookback Swamp. Crookback Bog. Kira, if you're hiding something... But I didn't say... Why didn't you say anything earlier? I told you Ciri had a run-in with a witch. Well, I had no idea you meant them. If I'd told you something, you would have rushed off to find them. But we needed first to confirm that Ciri was here, didn't we? Vagabundo, eu vou te enfiar a porrada. I shall tell you everything now, of course. Now? After I safely led you through the cave? I can't believe you'd think so poorly of me. Perhaps you do bear a grudge against sorceresses. Mm-hmm. Can't imagine where that comes from. You know these witches? I've never met them, but I've read of them. In an old manuscript I found in one of the huts in the village. It mentions the village witches venturing into Crookback Bog at times to liaise between the villagers and the crones, the ladies of the wood. The crones appear to be intolerant of outsiders, but they help the local folk. Apparently, they stopped the spread of the plague in Vellum. What's your take on this? I'd love to shrug it off as the nattering of so many old women, yet throughout my first fortnight in Vellum, I had horrible nightmares. Something was calling me out into the swamps. One night, I decided to enter the dream consciously, render it lucid. I confronted the thing directly. It broke contact at once. Peaceful nights ever since. How do I find them?
The swamps are vast, dangerous, but they say the crones mark the way for peasants who wish to visit them. The manuscript mentions a chapel in Crookback Bog, and from that chapel one must follow a trail of treats. Treats? Of course. They didn't read you bedtime stories at Kaer Morhen. All normal folk know that witches live in gingerbread houses poised atop chicken legs. I'll have to see that to believe it. Take the tome and read it. Caralho, de onde é que você guardou esse livro? Ô, louco. All right then. Olha, olha lá. As a start, let's look for a way out of here. Good idea. Que isso, minha filha? Why do we even come? Tá larga, hein? What's this? The potion I gave him. Seems he saw a use for it. Drank it. Nossa, a movimentação aqui é muito ruim. Puta que pariu. Abrir uma conquista, o que é? Leia 30 livros. Mysterious Mage Herbalist. Mysterious Mage Herbalist. Strange. My medallion's trembling, but there's nothing here. What's with this wall? It's an illusion. I sensed it as well. I expected we might run into such things, so I brought this. Meaning what? Onde você tá tirando essas coisas, minha filha? It dispels illusions. It's easy enough to build, so you're welcome to this one. It's bound to come in handy. And each time it does, you will think of me. Thanks. Pera, minha filha, sai da minha frente. Simple, isn't it? Let's see where the passage leads. Mais cutscene. Do you feel that? A flow of fresh air from the left. Must be an exit that way. Então vou pra direita, Good. então. Let's get out of here. Wait, there's still the magic lamp. The magic what now? Lamp. The elf promised it to me in exchange for my help. And since his return here seems doubtful, I must retrieve it myself. If I can find it, that is. Will you help? Yeah, I'll help. Splendid. Come then. Gavella Glan. We're certain to find something here. Caralho, cheguei nível 7, velho. Shimete, doido. Looks like another damned riddle to me. Inscription here. Show me. Caralho, tu não viu não, the minha inscription? I can decipher maybe a third, but that third doesn't make much sense. Give me a minute. I was never any good at the high variant of the Elder Speech. All right. Que This might missãozinha seem a bit demorada, literal. meu Deus. I'm afraid I can't replicate its sophisticated internal rhymes. Just translate it to make sense. 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line.
The first to light his fire dared not march on the end. The second, by the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet, like the second, played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. Sounds like a riddle, all right. All right, let's see if we can solve this. What was that inscription again? 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. First, to light his fire, dared not march on the end. The second, beside the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet like the second, played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. Vou repetir, minha filha. What was that inscription again? 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. First, to light his fire, dared not march on the end. The second, beside the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. The fourth marched not beside the first, yet like the second, played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. What was that inscription again? 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. The first, to light his fire, dared not march on the end. The second, beside the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful... Wait. Something just happened. Behind that wall, a movement. There it goes. Seems we did something wrong. Gavella Glad. Lit up like a charm. Whose grave is it? What do you think? No inscription, sadly. Sign of the gull. If I didn't already know where she was buried, I'd guess this is Laura Doran's sepulcher. Perhaps it's a monument to her. Can't see the elves commemorating her this way. Heroine of a tragic legend to some, but most see her as a traitor to her race, who got her just deserts for marrying Cregennan of Laud. Perhaps the elven mage is Lara's kin. It would explain why he's helping Ciri. Possible. This what you're looking for? Uh-huh. So what's it supposed to do? I hope I'll be able to activate it. Let's leave this place, shall we? Place of power. Should draw from it. Shit.
dela e vazou. Mas continuei, eu vim pegar a lâmpada com ela. Oi? Não, tem um golem aqui, ó. Não, encontrei, só que ela falou, você vai me ajudar com a lâmpada? Eu falei, ajudo, velho. Qual é agora? Te deito fácil, filho da puta. Agora cadê o baú? Eu vou deixar. Não tá carregando peso não. Aí tem mais, né? Aí tem mais ainda, né? Tem mais ainda, meu Deus do céu. Nem vem me ajudar, né, eu sou a vagabunda. Caralho, cheio de baú. Magic. A place of power. Bora, minha filha.